Kardom kato kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tamila pen pini nali tomphana ke wan pila bangke Karbi Anglong Pen kapik langpon Voreng Avarsai putaksi nang wan pi glo kopi Voreng Avarsai ma kon ana pu sa vacancy se doma ka planning ji ko sonma last date command tuma la so details la bangke no nali tum la so video long si tag pon long ikpo nali tum la so YouTube channel la subscribe sila please subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon tanya non pathek pen Karbi Anglong Pen kapik langpon Voreng Avarsai putakle langpon onang la pen chethan pon onang Tangdenon pathek pen chethan pononang Government of Assam Office of the District Commissioner Karbi Anglong Dipu mate District Disaster Management Authority ahin pen kapik langpon Voreng Avarsai APUTHAK nalitum theklongji dagni dilongdo advertisement alo lapena so advertisement alo kapa please pon labangki mate kapik langpon 5 April 2025 ban si paklang pon lo lapen advertisement number nalitum dak kitok theklongji la lang ponikon tangde non pathek ben chethan pononang ko sonson si ka apply ning ji lapen ko ansa post ki doma la so puthakle ki cheng sinale tum thek ponong ji application in standard form with attested copies of all certificate testimonials mark sheet recent passport size photo extra are invited for intending candidates of Indian nationality engagement on purely contractual basis under the District Disaster Management Authority Karbi Anglong Office of the District Commissioner Karbi Anglong Dipu for the under mentioned post. Lase Karbi Anglong District Disaster Management Authority hin pesta medak Voreng Avarsai paklang poniglo. Laso Voreng Avarsai pan jogdun ji pulte nalitum standard form nong kado kawe details fill up nang po lapen kinang so sara documents nalitum pinang po marksheet pen chenglo photo lahai hoi nalitum pido nang po lapel LABANGSO Voreng Avarsai labang ke contractual Voreng Avarsai lo lapen name of post labang ke nalitum theklongji field officer disaster management for revenue circle lapen post labang ke da isivedo lapen post amen labang ke field officer post lo lapen number of post labang ke isiando lapen kachar leng deng kenang ji aputhas tame lada ke tok pon dolo bachelor degree science anat uneng ji lapen kapre ga sons tame da ki untang duneng ji lapen computer skills tame ke thek ta nang po ms word lapen excel lapen powerpoint internet uses emails lahui thek neng ji lapen arta puthak langdam lo pulte arta la bangke 21 years pen 35 years arta an abangphu amate abangphi tum jogdon long exi lapen SC ST tum bangke government pen ana rules CKP pon rules thing SC jogdon long po jongsi 35 pulte government hin pen da 5 years pi ponate 40 arta tum stami jogdon long ji lapen dake tok pon do thulang nalitum theklong ji duration of contract. The contract will be internet 1 year subject and annual renewal on the basis of performance appraisal. Lase LABANGSO Voreng Avarsai labang kening kanisi a permanent job jong sinanitum ke claim ke dam me extend pulte puthot nanitum renew thunangji depend the appointment will be purely on contract basis at the selected candidates will be not eligible to any claim rights. Asilada ke tok polo appointments tame komama si ka select bolo so candidate fan bang appointments tame pi1 po salary puthak langnam lo pulo tangte 28000 nang litum long pon exi apen 28000 pen copy pi along si dak kilong ponjima salary la bangke 22500 lason dak mobility charges nalitum dak 5000 long pon ekpo lapen communication charges tame 1000 plus iglo kadu kabi pendak 28000 nalitum long ponik po lapen LABANGSO Voreng Avarsai jongsi apply ji pulte last date labang ke 22 April 2025 asinalitum application ke thonam neng ji labang ke district disaster management branch drop box along sidam nang po lapen this office of the district commissioner office Dipu Karbi Anglong la sodim sinalitum palipen adak thondam nang po lapen application ka receive ji labang ke 22 April 5 pm si last date lo la so pen adet pen jong se parlo pulo tang tin nalitum la so application bangke nalitum jogdo nang lelo maten nang reject ik po puta tokpon lapen nalitum jong email pen
jong si apply yi pulo talang litum email pen bangke receive pon pi puto alang litum tok pon lo lapen the applicants have appeared for interview to we know that time which is notified to due course of the time of the website on of the district administration na litum interview lapen de interview date lapen kapre ka son jong salang litum notice pipon pulo na litum dak pipon a website dong homri damigon o dak sin na litum details dami tag pon long ik poputa ladak tok pon lo lapen guidelines ka apply ning ji ko son mala so guidelines aputhak stame na litum la so website ong damte hoda na litum pdf ven long pon ik po asening ke abang fu abang fitum na litum jong sining hang pulte jogdon ik tame apos labang ki isivet lapen apos amen field officer lapen Voreng Avarsai labang ki contractual Voreng Avarsai pinag ning kan isi apartment lasi video na litum share ikon Karbi Anglong aras tame pala ignang lapen pachini ignang lapen lason update na litum kilang verdi apan pura laso YouTube channel na litum subscribe ikon tande pini Voreng Avarsai labang kilang anleng ton pon ignang dumi thagmi kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do anafans tami nilhin pen kardom